media rokno chwng tini ringmani uddesyo hwnkha khe obono. Miya o 17 tarik, 17 tarikh o chwng sara Tripura rajyo o no jani jani district o ekta demand no twiwi nai village committee nirbachon ma khainai hinwi nai chwng DM no deputation rilaio miya o. Oro kaisa chwng nukha ADC Khumulwngo kaisa chini bwrwi rokni hoite TWF ni chini bukhuk Sibani slogan rwo aro, Sibanjali slogan rwo. O slogan rimani, Tipra Motha long live, doti doti village committee o nirbachon ma khlainai, obono slogan chini. Phiyaba chwng nukha aro o Biswamoni Debbarma hinwi nai, Srang Chatini no naharwi, edit khaiwi nai, tamo hinwi rikha aro slogan, o slogan wngkha, Inqilab Jindabad, Inqilab Jindabad hinwi slogan rikha. Chwng saimanani dorkar, abo Facebook hoite YouTube hoite onek viral wngwi thangkha. Chwng sara Tripura rajyoni chini takhuk tai bukhuk songno sanani muchungo tongue slip wngwi mano. Wngbo, wngya, wngya, kasileo, mayung kotor se yapri kasilai thango. Phiyaba chwng kok saphuru rogo kok kasilai mano. Phiyaba obo khe kok kasilai maniya. Slogan chwng riwi tongo, Tipra Motha long live, village committee nirbachon doti doti khe ma khlainai hinwi nai se chwng slogan rio. Oro to Inqilab Jindabad hinwi slogan rinani proshno no kaya. Aboni bagwi je oro je edit khai nai rinai no chwng belai khe ninda janugo ebong selengo. Nwng obo khlainani tongmaya, nwng khlainani tongmaya tangwi village committee nirbachon ma khlainai hinwi nai. O village committee nirbachon ni bagwi se chwng aro slogan ri tongmani jaga. Tangwi village committee nirbachon khlaina nangnai hinwi nai chwng aro deputation ni bagwi nai slogan ri tong male. Je village committee nirbachon jodi khlaiya hwnkha hwnkhe bini je aro je rang village committee o rang stop dongwi thanai, rang stop dongwi thangkha hwnkha hwnkhe chini je Tiprasa rok je bukung bara rokni hamkrai komwi thanai. O hamkrai no nasigwi je slogan riwi tongo, je jaga deputation ri tongo, a jaga o se nwngkhai obono mwnwi kothok khlaiwi nai, obo tongthokjagwi nai nwngkhai bole obo o slogan no nwng edit khaiwi nai nwng oro Inqilab Jindabad hinwi mano, nwng ki CPM ni dalal da? Ang abo se proshno khainani muchungo, nwng CPM ni dalal wngwi mano? Nwng CPM ni dalal sara Inqilab Jindabad hinwi nai nwng aro slogan no edit khlai maya. Aboni bagwi chwng ang sanani muchungo, nwng doti doti khaiwi nai, nwng social media o phaiwi nai, nwng phai sapai di, phai ma sanai, nini onnai, nini chaya, nwng edit khlaimani na, khlaimani no nwng ma gosinai, nwng gosiya hwnkha hwnkhe chini bwrwi rok, chini TWF rok kuno dino nono maaf khlai glak, kuno dino nono rehai ri glak, chwng oboni podokhep nahanai, chwng tam khlai man. Kuno swngna tongkhai norok swngwi mano. Hwnkhe ang sanai, soyong chini oro bo working president chini Bai Monihar tongo, a slogan rithani, ebong Sibanjali tongo, bo slogan rinai, chini working president no kisa kok sari di. Chini yang working president no tongo chini Bai Bina, bobo tongo. Bai Monihar hai khe da, mane omo hai khe da, Inqilab Jindabad da slogan. Slogan na mistake wngkha, na ki mistake wngya, mistake wngya. Yang sari sinai ang. Hambai. Hambai, media takhuk song, prints media, electronic media, YouTube, joto takhuk songno. Belai khaino kha khammani kok, chini khoroksa takhuk Tiprasa, Biswamoni Debbarma hwnwi norok naimano, bini mangpili bo tongo ani thani o. O Biswamoni Debbarma bo tamo khaikha miya o ang niji soyong tongo. Tai chwng je oro tongnai jotto bukhuk song, chini working president Bai Bina, chini district president tongo, chini advisory tongo, member, chini secretary khud bo slogan rio. Sudu bo simi boya. Chini tei khoroksa working president Bachwi Alma bahaino rikha. Bai Bina bo rikha. Jotono jono waisa manju laiwi slogan rikha. Je Tipra Motha ayuk lokthu, Bubagra ayuk lokthu, TWF ayuk lokthu, YTF ayuk lokthu, village committee chongmari doti ma khlainai. Obo hai khe se slogan rio. Chwng niji baithang tongo. A jaga hajar hajar chini Tipra Mothani sengkrak sengkrak jwk song tongbai. O jorao chini o takhuk khoroksa bo tamwngwi obo hai khe rikha, abo belai kheno chwng selengo, bo hai Tiprasa twtwi chini Tiprasano opoman khainai. Chwng kaisa rajnoitik dol Tipra Motha. Chwng tamoni kuno proyojon se kwlaiya je Inqilab Zindabad hinani. Chwng hisi hinya abono. Khoroksa bukhuk phano hinya slogano. Kintu ba chini ani oro original jeta video live khaijak abo bo tongo ani oro. O original bo bahai, bo edit khaimani bo bahai wngkha. Obo belai kheno chwng selengma sisa, aboni bagwi chwng o takhuk Biswamoni Debbarmano chwng belai kheno selengo. Chwng obono tabukbo chwng bo khoroksa chini Tiprasa dophani takhuk hwnwi chwng bono koinai. Bo bini je o video edit khai bo Facebook, WhatsApp rogo post khaimani no, bo YouTube rogo post khaimano bo rosai nahakai belai no chanai. Judi rosaya hwnkhe Tripura hasteni bwrwi rok siring siring ereng khai tonglak. Chwng aboni bagwi chwng uansuk lainai, aboni bagwi jara khwnai tongnai, jara Facebook, YouTube, WhatsApp nai tongnai, chini takhuk chwng tei bukhuk chwngno o Tripura hasteni bororokno chwng obono koinai. Chwng miya o Jirania o kuno dino phano Inqilab Zindabad hinwi chwng slogan riya, abono norok thik thik poito thangbai di, karon chwng oro joto leaders rok tongo, chwng oro tongnai joto tongo, chini bukhuk Sibanjali bo sanai, bo khud je bo niji bai thang bini bukhuk bai bo slogan rio, norok khwnai nai di bini khuk. Norokni bisingtwi je sina muchugo Tipra Mothano swbainani bai de abo hai khe je kubui kokno chengra khai swnam edit khai viral khaimani omo Tipra Mothano swbainani bai de Obo hwnkhe Tipra Mothano swbaina naio, tam hwnmale Tipra Motha emon samung kaham khlai tongo, thansani mario phai tongo. Chwng joto Tipra hasteni bororok 19 dopha thansa wngjak tabuk, tamo bwrwi tamo chwla. O jagao jara chini birodhi CPM pa wngthun, BJP wngthun, IPFT wngthun, chwng sai mankha je o post khainai Biswa, takhuk Biswamoni bo Atisani khoroksa adong hwnwi chwng khnakha, bini bumung Biswamoni bo chini IPFT ni kaisa chhatro songothon Atisa, a Atisani bo khoroksa adong hwnwi chwng khnakha, aboni bagwi belai kheno nwng bo khoroksa Tipra dophani bagwi, Tiprasa dophani bagwi samung tang tongkha khe. Obo hai khlaiwi chwngno birodhi khaimani maleno bubagrani birodhi hai khlaio. Chini bukhuk chwng aro je kokno saya, chwng Inqilab Zindabad hinya jaga se nwng Hindi tonikha, abo nwng belai khe kwrwng wngmani kok ya, nono sasi selengjaknai bui, nono nasi nasilajaknai. Nwng kwrwng hwnkhe nini kaham point se tubdi, sitra point no tubui nwng tamni obo hai khe nwng hoirani khai Tripura basino, abo se chini swngmung tongnai. Jotono no sarik kaham media joto channel rokno, tamni hwnkha hwnkhe ani se swkang chini TWF working president, borok gwnang jwksong sai thangkha. Obo belai kheno ang bo sak sakno, mane, tamoni sanai saya. Ang nijino slogan tisanai, ei slogan tisatani ani, mane, chaya kwrwi. Ang besir bak hwnkhe ang obono slogan tisao puilano Tipra Motha long live, Bubagra long live, TWF long live, YTF long live, dati dati khai village committee no chongmari no election ma khainai hinwi samani jagao bo bahai khe, obo hai khe chini je chaya hinwi bo je YouTube rogo je obo khai tongmani, obo belai kheno chaya. Ang Biswa Mohan Debbarma no obono koyo, Biswamoni no ang obono koyo, nwng kaisa Tiprasa, Tiprasa wngwi nwng je bwrwini upore obo hai khe je chaya hinwi jodi sai tongkha hwnkhe, nwng baithang phaiwi chwng bai samani pore nwng chaya hinwi sakai belai kheno chanai. Ar chini jodi chaya hwnkhe chwng gosi nanai, hai phano a dinoni 17 tarikni je slogan to chini TWF je slogan tisamani, obo to kaisa phano chaya kwrwi. Aboni sate sate sudu chini working president Monihar simi kwrwiya, chini working president Bina simi kwrwiya, district president Nupur Song, borok bo kwrwiya, borok jotono khnajak. Aboni sate sate chini TTAADC ni chairman, chini borom gwnang Jagadish Debbarma tongjak, chini Ganesh borom gwnang, bo bo tongjak a jora. Jodi chaya hwnkhe to borokno saka mu bwle je norokni TWF ni je slogan rimani norok mo chaya kho, obo hai khe khaidi hinwi chwng sajak omo. Tarpore chini mo chamani bagwi haino chwng borok thani bo chwng kok manwi tongo, norok omo hai kheno tisadi, hai kheno tisadi hinwi chwng je jaga naithok khaiwi chwng bubagra netritwo khaiwi village committee ni chongmari no dati dati khe khainani hinwi sanani thangtini bo kaisa Tiprasa wngwi bahai khe chini obo hai bwrwirokni upre bo kok chaya saka, boni bagwino bo o koyek dinono bo jodi map naya hwnkhe chini TWF oboni bagwi protibad khainai, ar bo oboni bisingtwi bo jodi bul gosiya hwnkhe chwng tamo khaiman, chwng o koyek dino bini bagwi chwng nangkhe protibad khainai. Tangwi protibad khainai hwnkhe bo kaisa Tiprasa, Tiprasa wngwi Tiprasano nirjaton khaikha mane no chini bubagrano tola kwlwkma hai kwlaikha. Boni bagwino takhuk nwng je obo kok chaya samani dati dati khe rosai nadi, rosaya hwnkhe chwng nono tabuk bo oi koyek din bisingo chwng nini bagwi protibad khainai, nwng dati serai serai khe riya hwnkhe. Ang kisa sasi o, tanto. Hambai, tini oro chini media rokno puila o ani hambai. A dino miya phuru chwng aro o Jirania ni simi SDM o chwng o village committee ni bangwi je chwng aro o rally khai phailaikha. Chini bwskango sudu o working president Sibanjali Beben no tongo, tai khoroksa chini working president bo tongo, chini Bayalma. Borok jotono tai sudu borok simi ya, chini chairman tongo, TTADC ni, tai Ganesh tongo, bo MDC, tai joto kwbangma tongo. Chwng ang nije tongo bwskango, tai chini chairman tongo bwskango TTADC ni. Sibanjali wnglai bo le hwnkhe bo slogan rwnai, ang nije bo rikha. Chwng miya simi ya, foundation dini bo tabuk oro working president Monihar tongo, chini bukhuk. A dino bo ang nije wngkoni simi chwng o gamsa kwpra photani simi rwi thango, ang nije a dino paithak jora slogan rikha. Tini kwtal ya slogan rwmani. Omo hai khe o tini o takhuk chini Tiprasa wngnai Biswamoni Debbarma bo bahai khlai omo hai khai tatal khlaiwi tisawi man. Omo belai kheno uanama singcha tei selengma singcha. Omo hai khlaiwi chini borokno chini borokni bagwi hamya khlaio, hamya sao hwnkhe chini dopha bo jaga sokha, abo sitwtwino omo hai khai tongkhai belai kheno chaya. Haini bangwi dati dati khlai nwng omono chini media rokni bwskangono abo ani bul wngkha, onnai wngkha hwnwi sanani wngthung. Jodi saya hwnkhe chwng TWF rok chwngno sayano se sao hwnwi hwnjak ang hwnkhe chini bo dukho tongo. Chini bubagrani twi chwng tabuk ekota wngwi tongmani jora oroi poroi khainani bagwi jodi chesta khlaiwi bo o kamno khai tongo hwnkhe dati dati khlaiwi bono sapainani wngthung, sikar khainani wngthung, haya khe chwng bini uporo chwng action nanai. O takhuk Biswamoni Debbarma, nwng dati dati khai nwng sikar khai di. Omono ani nini thani koimung tongnai, belai belai kheno hambai, nwng dati khe omono khai di. Aswkno ani kok, jotono hambai.